sei fó sansaun selu multa dolar 200 ba membru arte marsiais ne'ebé uza atributu arte marsiais nian iha fatin públiku. Enkontru ne'e rasik hala'o iha salaun Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, Dili, iha loron 25 fulan Agostu tinan ne'e. Komisáriu Komisaun Reguladór Arte Marsiais, Heribertus Akolo, bandu utiliza atributu arte marsiál nian iha dalan públiku no bairru laran, bainhira deteta uza atributu, maka polísia sei kaer sira no selu kedas multa dolar 200 ne'e. Timoroan hotu tenke sente nasionalizmu, patriotizmu no tane aas, la'ós halo tuir ida-idak nia hanoin no hakarak, hodi hatudu presaun negativu ba povu no nasaun ida-ne'e, entaun ema hotu tenke hakru'uk ba lei ne'ebé mak vigór. Ha'u katak alin sira, kolega sira, labele uza atributu iha dalan. Tanba wainhira kuandu uza atributu, polísia kaer, multa kedas 200 dólares. Ne'e la iha tawar-menawar. Tanba ita tenke sentidu nasionalizmu, sentidu patriotizmu, tenke tane aas. La'ós oinsá ida-idak tuir nia hanoin, tuir nia hakarak de'it. Para oinsá atu bele halo presaun ne'ebé mak negativu ba ita-nia estadu ho nasaun ida. Entaun presiza ita hotu-hotu tenke iha devér tomak para lei sira, diretiva sira ne'ebé estadu ho governu ida hala'o, hotu-hotu tenke hakru'uk. Husu ba kolega sira, husu ba maun-alin sira. Wainhira kuandu hatais roupa sira ne'ebé kuandu atividade hotu, favór ita tau iha pasta, lori fali ba ruma. Lae, oras ida iha osan 200, hatais ba para polísia kaer, langsung kedas ba selu kedas iha banku. Ha'u dehan hanesan ne'e, mensajen barak husi señór Prezidente di Krambiang. Enkuantu Prezidente IKSPTL, Sylvester Sufa dehan, organizasaun arte marsiais OAM nunka orienta ninia membru atu uza atributu hodi bá iha merkadu no hamriik iha estrada ninin, maibé dala ruma akontese tanba hahalok pesoál ema ida nian. Buat ida. Importante mak iha organizasaun bele la'o nafatin, ema bele hapara la problema. Primeiru, organizasaun nunka orienta ema katak tenke uza roupa ida-ne'e tesi estrada, bá fali merkadu, bá fali supermerkadu. Tanba ami komprende. Hanesan lideransa komprende fatin ne'ebé mak bele uza. Ha'u komprende. Mas indivíduu ka pesoál ne'ebé mak hakarak uza, à vontade uza bá, lei mak sei koordena ita-boot, polísia para kaptura ita-boot, selu 2000 dólar, à vontade tanba. Husi ba, sira prepara osan para selu. Kontribuisaun ba nasaun nia dezenvolvimentu la problema. Kona-ba atu taka ka loke depende ba personalidade husi organizasaun defende. IKS mak problema, ne'e asume responsabilidade. Taka, la problema. Maibé tenke ser IKS. Labele ema seluk mak halo problema, ha'u mak taka ne'e, ne'e ita bulak hotu, di'ak liu estuda. Estuda para komprende buat barak. Sé mak halo, nia mak kona. Ha'u la halo, ha'u labele kona. Ema mak lanu, husik nia mak lanu. Ha'u la lanu, ha'u labele lanu. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hatete, IKS kuandu la halo problema, labele taka. Mas sé mak halo IKS, sé karik IKS halo problema, taka. Tanba ita-boot sira ha'u ko'alia beibeik ba sira lakohi, taka, la problema ida. Ha'u la sugestaun. Taka para kontribuisaun ba nasaun. Tanba organizasaun la boot liu ba estadu. Buat ki'ikoan ida iha elementu ki'ikoan ida estadu no. Tenke ser hotu-hotu. Oke. Hanesan lideransa, komprende muito bem fatin ne'ebé bele uza atributu no labele uza, no ba pesoál ne'ebé mak utiliza atributu arte marsiál, ne'e lei mak sei kondena nia, sei selu multa dolar 200, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Nia dehan, se karik membru IKS mak halo problema, nia tenke asume responsabilidade ba hahalok ne'ebé nia komete ba. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.